Hah? Ah, mè' dâ' iyâ kakè, yu. Ih, sebbel deh. Maksodda apa dâ' iyâ? Pokok mon teppa'na rèng Madhurâ nèko paghânthengngè nyama. Salbut, Ka'. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Jhâ' ghellâ' tang nyama jiyâ. Tok-tok sakalè bi' ko'. Toko Madhurâ'ân buka 24 jam non-stop. Mon lakar pèssè dhunnya èokor kalabân lako, sè palèng soghi toko Madhurâ'ân, jhâ' ta' notop sakalè, Ka'. Bâh, kan dhi'-bâdhi'ân toko Madhurâ'ân dhâgghâ' ègusur, kan, gara-gara buka 24 jam, dianggap menyaingi toko sebelah. Tapè toko Madhurâ jhâ' rèng anta' la nyala, lo' tako'. Polana buka 24 jam digusur, nyangghu tako', pas masang banner, "Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari," ya, kok. Dhâddhi ghu-lagghu kiamat jundhur-jundhur, mokka' salagghu kèna. Tako' bâdâ coroko', tako' bâdâ arjhâng. Madhurâ. Ai, Madhurâ nèka ta' bisa dilawan. Mangkana sokkor ghulâ bân ajunan. Kan padâ Madhurâ nèka, coma bhidhâna ghulâ Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta, kan. Kan lewat. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Èngghi. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. Cihu. Ta' nèng terrossaghi teko teh pucuke pentong ka attas marèna. Nèka cuma contoh. Jangan langsung emosi. Saya itu penggerak laki-laki setia. Pola sampèyan ngonjhâng Bruddin kèng teppa' kangko sè onjhâng. Ha, bâdâ rèng ceramah pas pal-pal bân lagu di bâbâr. Apa kèng ko' bulân ghântheng nyangghu artis? Kan? Ta' kèra parcajâ mon ghulâ kabâlâ ghântheng. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Arè rèya mon jâgâ di-budi akemmè, arè. Mon sè laèn molè arè pagghun neng-enneng, dâ' iyâ. Toraè dhâggi' arè, toraè. Mon sè laèn molè arè pagghun pèya-pèya serrèng ka sanapa. Arè, berarti kèna kemmè, arè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Alhamdulillah. È kasempadhân mangkèn, kaulâ bân ajunan bi' Allah èkasokanè apolong è dhâlem kabâdâ'ân sehat. Mandhâr ajunan sadhâjâ terros èparèngè kasehadhân. Sehat lahir, sehat batin. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ ajunan èparèngè istiqomah, sehingga ta' abâli ka Allah kaulâ bân ajunan ta' èkala' nyabâ kecuali dhâlem kabâdâ'ân ibâdâ. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Sadhâjâ mandhâr padâ'â salamet. Mangkana, kaulâ bân ajunan nèka sè èmaos shalawat salam. Shalawat nèka ma'nana rahmat para rabu, kabellasân dhâri Allah nèka shalawat. Sementara assalam ka'dinto ma'nana salamet. Dhâddhi ajunan sè maca, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah," artèna ajunan adu'aaghi Nabi Muhammad ollè rahmat, adu'aaghi Nabi Muhammad ma'lè dhâddhi orèng, ma' èdu'aaghi dhâddhi orèng salamet Nabi Muhammad. Kan salamet nèka bhungkana Nabi Muhammad. Ma' èdu'aaghi rahmat. Kan rahmat nèka bhungkana Nabi Muhammad. Ghellâ' ayatta marè èdhâbuwâghi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapè kaulâ ajunan maca shalawat, "Ya Allah, Nabi Muhammad parèngè rahmat, Nabi Muhammad pasalamettaghi." Mè' ghi' èdu'aaghi rahmat bân salamet. Ca'èpon ulama, justru polana Nabi Muhammad nèka lakennengnganna rahmat bân shalawat, ka'dinto bi' kaulâ ajunan ènyo'onnaghi rahmat polè bân salamet polè. Nèka bâddhâna aèng, nèka aèngnga ampon ebbhâ'. Jhâ' nèka la bâddhâna aèng, aèngnga ampon ebbhâ', pas ghi' èsèlènè aèng. Napa tojjhuna? Nèka sè èkaparlo ghilina. Dhâddhi nèka kapan ebbhâ' dhâggi' aghili, ghilina aghili ka kaulâ bân ajunan. Sè ènyo'onnaghi rahmat Nabi Muhammad, sè ènyo'onnaghi salamet Nabi Muhammad. La dhâri bâddhâ sè ebbhâ' nèka pan ètambâi polè aghili, ghilina aghili ka kaulâ bân sampèyan, sehingga kaulâ bân sampèyan sè maca shalawat bhâkal salamet ghârâ-ghârâ ollè ghili dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Ma' langsung metto Allah sampèyan. Lo'-lopot, kèng ta' teppa'. Nèka mon panas, binè' sè akodhung, ta' langkong, Ka'. Nyo'on tolong ajunan majuwân sakonè' sè lega nèka. Nyo'on tolong ma'lè padâ cellep, èngghi. Nyo'on tolong majuwân, binè'an sè akodhungan nèka ma'lè ta' panas, sè akodhungan terpal. Nèka maju saos. Ajunan, Ka', sè lorga nèka nyo'on tolong kaadâ'ân, ghi. Torè, tèghâl, dhidhi' èdhâng, dhidhi' èdhâng. Jhâ' bâri' lega nèka mangkèn sè sella. Torè majuwân sakonè'. Ah, lep. Ah, torè majuwân sakonè', ghi. Ah, saè, tor sakalangkong. Ngèrèng, embu' binè'an sè panas, sè bâdâ è lowar, sè apajungan terpal nèka saè maju ka sè lega nèka. Ma'lè ta' panas. Kecuali kèng sampèyan terro panas, la usaha ghuliyân. Torè, ngallè-ngallè kanto nèka, torè, torè, ngallè ka dâlem nèka. Bâgiyân sè ta' mèlo ata' nèka torè maso' ka tengnga nèka. Mon è tengnga nèka lo' panas, anga' mon sè è tengnga. Aslina sampèyan nèka la cerdasan bân ghulâ, ta' usa ceramah, yâ. Torè. Torè, sè binè', torè. Sè è lowar, sè è lowar maso' ka dâlem, sè è dâlem kalowar, torè. Torè, sè panas lè maso' ka nèka, torè. Maso'. Lakè'an jhughân marapet ka kanto, Ka', ma'lè ta' panas, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros. Dhâddhi ghulâ bân ajunan maca sholawat. Apa napa? Sayan nèka. Allahumma sholli, adâ' matè nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli, oke. Lakar nyamanan sè rajâ'ân bân sè, bâ'en mik, mik maksodda. Lah, lagi buru kèng polana matè, ternyata mon odi' nyamanan sè rajâ'ân nèka. Pentong bi' ko' bân mik marè nèka. Orèng kan demik. Sala odi' rajâ. Ara makè kènè' mon odi'. Jhâ' noro'aghi ka Madhâjâ sampèyan, Ka'. Nèka grupan loros ghulâ bân sampèyan nèka. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè maca sholawat, nèka tojjhuna tadâ' laèn, kaulâ bân ajunan kèng terro salamet para rabu. Mangkana ghulâ bân ajunan neng syariat nèka èajhâri du'a, èawwali, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras." Kaulâ bân ajunan sè èkaparlo nèka coma salamet para rabu. Adâ' polè. Napa saos? Manossa tekka hajhât nèka bânnè marghâ soghi, bânnè marghâ andi' jabatan. Bânnè marghâ terkenal, paraddhu è masarakat. Bânnè. Salamet. Salamet para rabu. Karna ghulâ bân ajunan makè bânnya' dhunnyana, makè bânnya' pèssèna, kèng mon ta' salamet, parcoma ta' bisa. Pèssèna miliaran sampèyan, kèng sakè', dhâ'ârân nèka ètanèngè lo' bisa. Sè potè, kencing manis. Ko' sapè, darah tinggi. Ko' ajâm, tel-ghâtel. Kacang, asam urat. Sè dhâ'âr apa? Sè jhâghung. Aèng potè. Nèka tho', kèng napa makè pèssè miliaran mon sè maso' sè jhâghung bân aèng potè? Orèng jhârâghân nèka, wo, ghulâ bân ajunan bânnè kèng soghi, kèng alhamdulillah ta' andi' panyakèt. Ghârâ-ghârâ ta' andi' panyakèt, alhamdulillah adâ' karèna pa-apa. Napa sè ta' maso' ghulâ bân sampèyan? Ko' sapè, ètel-potel. Ko' ajâm, èwel-sowel. Èberri'i teh pucuk nèka mon ta' èènom, bânnè kencing manis, enga' ka kompoy sè lo' entar. Èngghi bâ'â molè. Dhâddhi ghulâ bân ajunan mon sehat bhâdhân nèka. Makè ko' gherrâng, bân ngan morong ghi bujâna bujâ cabbhi kèng mon sehat apellowan sè ngakan para rabu. Bhender. Dhâddhi ternyata nyaman nèka bânnè marghâna dhâ'ârân, bhâdhân sè sehat, ko' gherrâng, ko' kerrèng, ko' accèn, kèng mon bhâdhân sehat sè ngakan apellowan, makè ko' sapè, kèng mon sè ngakan orèng sakè', paè' ko' sapè rè ècolo', Ka'. Paè', mangkana nèka sampèyan. Mon tempona sakè', èpatabâri bi' sè lakè', "Mara ngakan, Lè'. Kakè 2 arè ta' ngakan, mara, Lè'." "Pa' ta' ngakan sakalè, mara terro apa, yâ?" "Terro bakso." "Enjâ'." "Rawon." Kan iyâ kakè mon sakè', ro. Padahal sè èpatabâri bâgiyân man-nyamana. Satè-satè, yâ. Ih, ko' jâ. Sè èpatabâri sè man-nyaman kèng mon sakè' ta' endâ'. Sè lakè' posang. Mara kakè la 2 arè ta' ngakan sakalè. Kèng lè bâdâ maso'ong, Lè', lontong, yâ. Kèng lè bâdâ maso'ong dina co'-konco'ong bhâi, jâ. Lontong! Kèng mon sehat makè ko' gherrâng. Walau makan sederhana, ikan asin sambel lalap. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Èngghi. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga, serta istri punya tiga. Itu sehat atas bawah. Cihu. Ta' nèng terrossaghi teko teh pucuke pentong ka attas marèna. Nèka cuma contoh. Jangan langsung emosi. Saya itu penggerak laki-laki setia. Saya tiap ceramah di mana-mana, para rabu, ghulâ nèka nolè èpatabâri binè polè, tapè sampè' mangkèn ghulâ ghi' bhunten. Anapa? Lambâ' ghulâ nèka sè terro abinè sè samangkèn nèka thong-takèthong adâ' rèng endâ'. Ta' mangkèn Kholil Yasin jhâng-onjhâng. Lambâ' sapa Kholil Yasin? Jhâ' Kholil Yasin bânnè ana'na kèyaè. Ana'na rèng tanè. Bapa' ghulâ nèka terro onènga sèra. Sèra nyamana bapa'? Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Empèyan toman ngèdhing bhertha bâdâ kèyaè anyama Marikan? Rèng tanè ghulâ, rèng peloso', rèng ghunong. Kèng empèyan ta' kèra parcajâ mon kabâlâ rèng ghunong polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta. Ta' parcajâ empèyan. Kana ghulâ pangajiân ro' jhâbâna èkaèpatabâri, "Torè, Kèyaè, pola sampèyan kasokan binè polè. Torè, Kèyaè, kèng ma'lè andi' pamolèyan." Dân ghulâ enga' kalambâ', rèng binè ennem sè èpènta tadâ' ghellem. Tadâ' ghellem. Sampè' mangkèn ghulâ èpatabâri. Ghulâ bhunten, enga' kanè' binè sè abhâreng malarat bân ghulâ. Lambâ' malarat, kapan mangkèn èparèng ghâmpang pas ghulâ abinèya polè. Tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menerima saya ketika saya tidak punya apa-apa, dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Mangkana ghulâ ketika èpatabâri abinè polè, sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' bisa abinè polè. Sampè' mangkèn. Tao lagghu'. Hah? Makanya, dhâddhi ghulâ bân ajunan nèka sè èarep coma sèttong, salamet para rabu. Ngghi? Salamet. Ghulâ bân ajunan bânnya'a pèssè, andi'â jabatan, kèng mon ta' abhâreng bân salamet parcoma. Sampèyan nompa' mobil, mobilla sampèyan ghellâ' non Alphard sampèyan. Andi' Alphard nèka 1 M 700, 1 M 800 mangkèn. 1 M 800 nèka mon èkabelli cendhul ngambâng jara'an. Ngambâng, ngambâng. Iyâ, èkabelli dawet. Ngambâng jara'an ngambâng. Kèng Alphard nèka sè nyaman bânnè Alphardda para rabu. Ponapa? Bhâdhânna polana bârâs. Tapè sabânnè marghâ Alphard polana mewah, lembu', suspensinya luar biasa. Makè la 1 M 800, kèng mon sè nompa' abhâreng panyakèt, ta' kèra nyaman nompa' Alphard. Dinah jhâ' jâ-rajâ panyakètta, ta' osa kanker, gagal ginjal, dalla', dun-budun duwâ'. Èttonga bâ' bengkong kanan, èttonga bâ' bengkong kacèr, toju' yâ Alphardda jiyâ. Ghibâ kalowar, dinna' kan jhâlânna bâto-bâto rèya. Gledeg, gledeg, gledeg. Sampèyan sè bi' dun. Sè ètompa' Alphard kèng mon abhâreng bân dun-budun, aserro para rabu. Dinah makè nompa' L300, makè nompa' Colt pickup, adâ' ka toju'na lèka, toju' ka bessè sampèyan monyèna gelandar-gelandar, kèng mon orèngnga sehat makè sambi ètal-pentallaghi tu, kuak, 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 kuak. Ma' jembhâr, bhâdhânna sehat. Nèka salamet, mangkana jâgâ salamet nèka ghi. Jâgâ sehat nèka ghi. Manossa bânnya' tabâlik para rabu, bhâdhân mon ghi' sehat èpanyarè pèssè tè-patèyan. Bhâdhân mon ghi' sehat èpanyarè pèssè, kapan andi' pèssè, pèssèna èpanyarè sehat. Tor kadhâng pèssèna ghemmet sehatta ghi' ta' abâli. Mangkana, alako ya lako, tapè wa ati kulla dzi haqqin haqqoh. Bâjâna alako, alako, bâjâna tèdung, bâjâna ngakan, bâjâna ngajhi, bâjâna bhâjâng. Jhâ' lako tho', ghulâ mon è Madhurâ nèka, Ka', ya Allah. Lambâ' asaka' nèka ngangghuy sapè para rabu, saarè ollè nèng tello lokkè'. Mangkèn ngangghuy kuwik, pon. Kuwik nèka saarè ollè 15 lokkè', kodhuna sajân ngangghuy kuwik jân nang-tennang, karna sajân ghâmpang. Abbhuy Bhângkalan mangkèn kapan bâdâ kuwik, haram bânnè karo sèyang, sèng malemma asaka'. È Bhângkalan, bânnè jhârâ'ân ta' ngoca'a polana sara'an, Ka'. Lambâ' masa kaju nèka, kaju nèka la ma' lè alos kan è pasar sanèka lambâ' ghi. Liya' lesso malarat, kèng sarat malaratta orèng masa zaman kona nèka. Kol 7 nganam, kol 5 èbâdâ Isya, malem nèka bâjâna ibâdâ, bâjâna tèdung, ibâdâ tèdung. Mangkèn ngangghuy mesin, nyaman ngangghuy mesin, mangkèn lo' malarat, lo' nyèksa. Kèng justru kapan ngangghuy mesin, kodhuna jân nang-tennang, abbâ sajân ngangghuy mesin mangkèn è Bhângkalan. Kol 11 malem. Abâ cagellâ' kabulâ monyè tang colo' kabulâ monyè pasam, pentong bi' ko' aghi marèn. Sapa andi' ana' rè, Ka', kala', Ka'? Konè'-konè' sapa andi' ana'? Ayo, ghellâ' tang colo' kabulâ monyè pasam bi' ko'. Hah? Ah, mè' dâ' iyâ kakè, yu. Ih, sebel deh. Maksudnya apa dâ' iyâ, mè'? Enjâ' kakala dhibi', yu. Nah, ta' endâ' kalakal jhângkolo cè' bhugângnga. Allahumma sholli ala Muhammad. "Wa ati kulla dzi haqqin haqqo." Sènga' la, mon bâjâna istirahat, istirahat. Mon bâjâna adhâ'âr, adhâ'âr. Orèng bânnya' tabâlik. Anèng sè alako kèng nyarè sè èkakana, kèng bi' sè mangkat alako dâgghâ' ta' ngakan. Dâ' remma carètana, nèka kan nyongsang nyamana, Ka'. Koca'na sè alako kèng ghâbây nyarè saratta ibâdâ, tapè marghâna nyarè sarat ibâdâna ta' èkalako. Torè alako kèng mon bâjâna abhâjâng sabâ' ghâllu. Mangkana NU nèka para rabu ta' langsung adzan. Ta' langsung adzan NU nèka. Kalau di luar NU gak mau, bacaan-bacaan sebelum adzan gak mau, bid'ah. NU enten ta' langsung adzan, ghi' bâdâ peringatan-peringatan. Anapa? Karna mon langsung adzan, sè bâdâ ètebbhu, Ka', ta' nottodhi. Mon pas tempona alandu, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ta' molèya, tè. Tangghung, dong, makanya ta' nyapo' èko. Akhirnya ta' abhâjâng. Akhirnya diberilah peringatan. Sebelum adzan, NU itu bâdâ ngajhi ghâllu. Dhâddhi sè jhâu tao, "Oh, arè 20 mennit aghi' adzan." Mè' temmo, bâdâ ngajhi. "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin." Marè ngajhi, marèna pas èberri'in sholawat nida nyamana. Sholawat nida. Ya Imamal Mujahidin. Nèka sholawat nida. Kèng pandhâpa' ka Randu Agung pas ènyamaè Lik Mualik. Cè' nyamanna dinna' rè. Pona, "Shalatu wassalamu alaik." Langsung Lik Mualik. Pokok mon teppa'na rèng Madhurâ nèka paghânthengngè nyama. Salbut, Ka'. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Ca' ghellâ' tang nyama jiyâ. Tok-tok sakalè bi' ko'. Dhâddhi, mon, "Shalatu wassalamu alaik." Langsung Lik Mualik. Jhâ' lambâ' nèka bâdâ angin tornado. Angin tornado nèka angin aoter ka attas, no. Bi' orèng kono èkoca' angin bâlâ'. Bâlâ' nèka bhâsa Arab, artèna bâlâ' nèka bâlâi otabâ musibah. Èkoca' angin bâlâ'. Bala'un, musibah. Polana angin nèka sèng bâdâ sataon sakalèyan, bi' orèng kono èkoca' angin bâlâ' taonan. Dâpa' ka jhârâ'ân bâ iyâ, bâ. Pentong bi' ko' marghâ kèya. Mon ta' teppa' ka dhing dhibi' cè' kajâna. Oh, la torot, ka. Mon teppa' ka rèng apa dinna' dâ' pajhâ' dâ' Angin bâlâ' taon. Molaè bâdâna èko. Iyâ, mon bi' kakè pabâdâ dâ' iyâ. Terros li-bâli tok-tok bi' ko' marèn kakè. Dhâddhi èkoca' angin bâlâ', polana mon teppa' ka roma, roma rempa', teppa' ka kandhâng, kandhâng robbhu, mangka èkoca' angin bâlâ'. Bâlâ' nèka musibah. Ajo angin bâlâ', jo, Cong. Polana sèng bâdâ sataon sakalèyan, arèya angin bâlâ' taon, Cong. Ngon la'-pala' taon, papentong sakalè, pas la'-pala' taon, la'-pala' taon. Abâ' kasokan ding empèyan sè capo', Kèyaè. Tera kemmèya, yâ. Cermet, ko'. Tang kanca dâteng, rè. Ghellâ' kè dhiyâ ceramah, na'-kana' kènè' nyèmpang, ètemmo jâ' kèyaè, rè. Kapan bâjâna engko', wah? Engko' rè mè' kènè'-kènè' rajâ, Cong. Ngatolè pempentong sakalè bi' ko'. Ghulâ è Bhângkalan toman pangajiân è acara PAUD, PAUD imtihanan. Ngonjhâng ghulâ soro ceramah. Ghulâ kapan ceramah, na'-kana' PAUD, ro, paongghâ kabbhi ka attas. Amaèn tek-katek, ngara ghulâ nyangghu siswa anyar, ngara. Allah, bi' ghulâ bâli jhelling, ca'na ghulâ, makènè'-kènè' mon abulu rè towa, ca'na ghulâ. Iyâ, iyâ, rè. Aghellâ' polè, aghellâ' polè. Jhâ' pamolè kadhâ' engko' cengker kanèna. Arè, arè, kocabi dhu arè pamolè kadhâ' rè. Sapa andi' ana' mè' toro'aghi rè, Bu? Heh. Molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè palèng penting napa manossa nèka? Salamet, ghi. Nèka inti nèka. Pokok sampèyan poinnya ada di selamat ini. Apapun tujuannya, harus selamat sè kodhu dhâddhi terakhir kaulâ bân ajunan. Dhâr salamet kabbhi. Dhâr salamet dhunnya akhèrat. Makana sènga' alako ya alako, kèng jhâ' jâ-ngajâ. Mon bâjâna istirahat, istirahat para rabu. Alako, alako, kèng mon bâjâna adhâ'âr, adhâ'âr ghâllu. Jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ alako ta' adhâ'âr. Pokok, pakaadâ' salamet. Mon kadhung panyakèt nèka maso' ghulâ bân ajunan, makè dhunnyana bânnya' parcoma, ta' kèra samporna odi' nèka. Lebbi-lebbi urusan sè berkaitan kalabân akhèrat, dâ' remma salamet akhèrat, mon bâjâna bhâjâng, sabâ' ghâllu kalakowanna. Sènga' apa-napa, nèka urusan salamet, tapè akhèrat budiyân nèka sè lebbi penting. Dhâddhi, makè la sampèyan alako kèng mon masjid, "Hayya 'alas shalah." Sabâ' lakona, mangkat ka masjid ghâllu. Masalah marè dhuhur ghi' korang, abâli ka tegghâl polè. Dhâggi' asar, "Ya imamal mujahidin." Sabâ' ghâllu. Kalambhina, asalèn, aodu, berangkat ka masjid. Pala kèng korang marè bhâjâng asar, abâli ka tegghâl lo' bapa'. Maghrib dhâggi'. Sallallahu alaihi. Sabâ' ghâllu landu'ung, jhâ'. Ka masjid asalènan ghâllu abhâjâng maghrib berjamaah. Masalah kèng marè maghrib ghi' pagghun korang, abâli ka tegghâl polè, ya. Ma' lè torassa alandu' èbhârengngè rèng-ghârângan sampèyan. Jhâ' rèng alako, pa ta' tao sèyang, ta' tao malem. Kaulâ bân ajunan nèka kènga'è, tojjhuna nèka coma salamet. Mangkana sènga' dhâ'âr urusan dhunnya, istirahat urusan dhunnya nèka ma' lè salamet. Kèng sènga' ibâdâ, nyembhâ ka Allah, ngajhi, nèka sè èarep kaulâ bân ajunan ma' lè salamet saamponna ka akhèrat, mandhâr padâ'â met-salamet kabbhi. Allahumma. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an sè ka'dinto para rabu. Perhatikan. Aduh, marèna ghi' pakaadâ'ân, ta' langkong, Kèyaè. Jhâ' rèng katoju'na rajâ ghâllu, nè. Bânnè masalah kènè' rajâna, Bu. Apa canggulina? Bâh, jhâ', maksodda apa canggulina ka tatangghâ orèng nèka, ta' ènggi, Ka'? Makènè'-kènè' mon ghulina teppa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah dhâbu neng Al-Qur'an sanèka. Ketika Allah menceritakan tentang Nabi Allah Isa alaihissalam, sè ghellâ' ampon èkutip sareng Kèdiyâ, salah satu yang dinyatakan Allah, ponapa dhâbuna Nabi Isa? "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Wassalamu, samoghâ kasalameddhân, alayya, panèka attas kaulâ, yauma wulidtu, arè kaulâ èlahèrraghi, wa yauma amutu, arè kaulâ èsèdhâ'aghi, wa yauma ub'atsu hayya, bân arè kaulâ è akhèrat èpajâgâ polè. Mandhâr salamet ketika ka dhunnya, mandhâr salamet ketika ka kobhur, mandhâr salamet ketika maso' ka akhèrat. Sèra orèng jhârâ'ân sè salamet è tello tempat, salamet è dhunnya, salamet è alam kobhur, salamet è akhèrat. Nèka tandhâ orèng tekka hajhât nyaman. Mangkana mandhâr kaulâ bân ajunan salamet è tello tempat nèka para rabu. Amin. Sè partama, "Wassalamu alayya yauma wulidtu," mandhâr ketika lahir dâri alam kandungan ngallè ka alam dhunnya mandhâr salametta. Kaulâ atanya'a, orèng Randu Agung, orèng Pajarakan nèka sakadâri terro salametta, ta' osa adântè' kalowar, amolaè ghi' è lem tabu' la ènyo'onnaghi salamet, bhender? Bhender? Manabi ca'èpon rèng Jakarta, selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ tingkepan, polana tabu'eng malèntèng ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pèlèt betteng, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona petteng. Songennep, pèlèt kandung, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona tèdung. Kakè jhâ' ngèdingngaghi, Cong. Ayo, pamolè kadâ' rè, Ka'. Sapa sè nyoro entar sè, Bang? Haji, èghi dhi Pak Haji, lha, nèka keluar aku. Pentong bi' kok marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Amolaè ghi' è lem tabu', la bâdâ istilah salamettan. Napa mè' lo parlo salameddhi? Tako' kaulâ bân ajunan sè bâdâ è dâlem kandungan tako' kalowar ka alam dhunnya tako' ta' salamet. Mangkana amolaè ghi' dâlem kandungan ampon ènyo'onnaghi salamet para rabu. Bilâ? Pèlèt kandung, pèlèt betteng nèka 4 bulân. Mè' ketika 4 bulân? Karna ketika 4 bulân nèka bhâji' ètèyobi nyabâ, takdir ètolès, "Wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbir rizqi wa ajalihi syaqiyyin aw sa'id." Ketika bhâji' nèka kandungan 4 bulân, pas ètèyobi nyabâ. Pas odi'. Kan odi' kan, ghi? Kapan 4 bulân kan pas ngoca', "Eh, aghuli è kanan." Kan di biyasana kan? "Eh, aghuli è kacè." "Eh, aghuli è bâbâ." Ana', ana'. Hah? Iyâ. Apa sè èbâjângaghi kakè apa, Yu? Jhâ' ko' akandhâ bhâji'. Sapa mon nyajâm nyerremmi, Yu? Sè nga' karombung man-koman kakè. Dhâddhi, ketika kandungan 4 bulân ètolès, rezeki omor ètolès. Mangkana urusan rezeki nèko kaulâ bân ajunan ampon ètantowaghi sareng Allah. Ampon tantowaghi. Mangkana mon rezekina nèka sabbhâk, ta' kèra sadrum, lo bisa. Ampon ètolès molaè lambâ'. Ampon ètolès. Jelas, jelas. Kita ini sudah ditentukan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan nèka padâ bân orèng, kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ ampon andi' bâng-sèbâng. Empèyan negghu' gelas, èttonga negghu' drum, èttonga negghu' bak, èttonga negghu' cantèng, neng-enneng è tegghâl nèka, tempona jân-ojân. Ojhânna saarè. Rezekina tergantung bâdâna bâng-sèbâng. Sampèyan makè saarè saajhân ojhân, kèng mon negghu' gelas, pagghun sagelas. Bhender? Mangkana rezeki nèka ta' nèng okor bân lako. Bâdâ orèng alako nèka 24 jam, non stop, ta' bu-ambu, para rabu. Bâdâ orèng alako nèka nèng 4 jam. Bânnya'an soghiyân sè 4 jam bân sè 24 jam. Apa-napa? Rezeki nèka bânnè tergantung lako. Mon rezeki tergantung lako, sè palèng soghi nèka warteg buka 24 jam, non stop. Toko Madhurâ'ân buka 24 jam non stop. Mon lakar pèssè dhunnya èokor kalabân lako, sè palèng soghi toko Madhurâ'ân, jhâ' ta' notop sakalè, kan? Bâh, kan dhi'-bâdhi'ân toko Madhurâ'ân dhâgghâi ghusur, kan, gara-gara buka 24 jam, dianggap menyaingi toko sebelah. Tapè toko Madhurâ jhâ' rèng anta' la nyala, lo' tako'. Polana buka 24 jam digusur. Nyangghu tako', pas masang banner, "Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari," ya, kok. Dhâddhi ghu-lagghu kiamat jhundhur-jhundhur, mokka' salagghu kèna. Tako' bâdâ jhuroko', tako' bâdâ arjhâng. Madhurâ. Ai, Madhurâ nèka ta' bisa dilawan. Mangkana sokkor ghulâ bân ajunan. Kan padâ Madhurâ nèka, coma bhidhâna ghulâ Madhurâ negeri, sampèyan Madhurâ swasta, kan. Kan lewat. Kan bâdâ mon Lumajang, Probolinggo, Jember, Banyuwangi sabâgiyân, Situbondo nèka, Bu, Bondowoso nèka, Madhurâ. Sampè' lambâ' taon 80-an para rabu, Situbondo nèka sampè' makalowar lagu samro, lagu Madhurâ lambâ'. Mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Nèka Situbondo, Asem Bagus. Bânnè Bhângkalan, bânnè. Kaulâ sadhâjâ wajib parcajâ, odi' è dhunnya ta' salanjhângnga, bilâ ècabut nyabâ akalla, bhâkal abâli dâ' ka asalla. Mon atemmowa aparèng salam. Kaulâ ghi' enga' lagu nèka, karna kaulâ kalahiran taon 88. Dhâddhi kaulâ mangkèn omor 17 taon. Ah, kacèk dhiddhi' bânnè ka kaulâ. Apa? India. Eh, kaulâ mangkèn insaf, yu. Aku sekarang anak baik-baik. Pola sampèyan ngonjhânga Bruddin kèng teppa' ka engko' sè onjhâng. Ha, bâdâ rèng ceramah pas èpal-pal bân lagu è bâbâ. Apa kèng engko' bulân ghântheng nèng artis? Ta' kèra parcajâ mon kaulâ kabâlâ ghântheng. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' kaulâ bhâi lo parcajâ. Arè dhâggi' mon jâgâ dhi-budhi akemmè arè. Mon sè laèn molè arè pagghun neng-enneng dâ' iyâ. Toraè dhâggi' arè toraè. Mon sè laèn molè arè pagghun pèya-pèya serrèng ka sanapa. Arè, berarti kèna kemmè arè. Dârâ kemmè alè. Abâ' tanggi kan makè lagu. Nèka lagu samro nèka Madhurâ'ân. Dâri Asem Bagus Situbondo lambâ'. Èkèdingngaghi, ya Allah. Bâdâ curang Jabul Hasan nyamana aèssè olar bân kalana. Bilâ ngèkè' dâ' sè nglakonè zina bhâkal kalowar dârâ bânnana, bânnè tokol peccot bessèna, acerrèng ta' asowara mon azina. Toman mèreng lagu nèka, sampèyan? Iyâ, ghi' buru, cè'. Sadhâjâ manossa ngabhâktèya dâ' Allah, atoro' sadhâjâ parèntana, jhâuwi laranganna, mè' ta' dhâddhi kastana. Èko? Nèka makè lambu nang ta' padâ bi' lagu mangkèn, Ka'. Bânnè karo sè Madhurâ, makè sè Indonesia lagu lambâ' bur-lebur. Jangan cium dulu. Teretetet. Jangan pegang dulu. Teretetet. Karena baru saja kita berkenalan. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah. Mon dâ' iyâ engko' akemmè kèya marèna rèya. Tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Anèka mon lagu sè dâ'-ngadâ', lebur makè lagu èdhing-kèdhingngaghi ro, Ka'. Bâdâ ma'na sè bisa ètoro' masalamet. Marèna nèka bhâjâng ta' lebur ka budi, pas ombâr lagu, "Ditekan sedikit, ah." Hah? Oh, la kemmè, yu. Alhamdulillah. Bilâ terrossaghi, yu. Nah, bilâ terrossaghi, lho. Hah? Apa yang pesan? La haula wala quwwata illa billah. Lembiyân niat ngajhi, napa niat akemmè, dâ' enna', yu? Apa yang pesan, ya Allah? Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatikan. Lahir ètabu' èsalameddhin. Ma'lè kaulâ bân ajunan ka dhunnya nèka sala. Lahir bi' ulama èpakon. Mon bâdâ na'-kana' kènè' rembi', perhatikan masyarakat Pajhârâ'ân. Kalau ada bayi lahir, telinga kanan diadzani, telinga kacir. Iyâ, kor la ngartè sè la padâ Madhurâna kakè. Huh? Iyâ, ta' kor la ngartè. Bhâsa nèka bânnè penting. Bhâsa gawat gaul, sè penting ngartè sè è bâbâ. Makè ghulâ ca'cèna mon biyân ta' ngartè. Lè'-bilè' cong lilingè sancang. Mbah ibu dibangun. Apa jâ, Cong? Lempèyan mon ta' kowat mè' neng è attas, kè. Sè ngaja'a kemmè mon sè è attas, ra. Kaulâ co-ngoco è bâbâ, patang kalompo' sè kemmè dhibi'. Pong ghi' ta' metto pola ka bâbâ, ngèrèng pola. Iyâ, bi' sapa soro ngonjhâng ko'? Mè' ta' ngonjhâng sè lem-kalem, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhani para rabu, ini merupakan upaya ma'lè lahir ka dhunnya dâlem kabâdâ'ân sala. "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Semoga keselamatan atas kaulâ ketika kaulâ èlahirraghi. Makanya ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ketika rembi' abhâji' ketat peraturannya. Kodhu adhani, kodhu iqomah, maca'aghi Al-Qadr tello kalè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Mon bâdâ na'-kana' kènè' lahir, adhân kopèng kanan, iqomah kopèng kacèr, Al-Qadr tello kalè, Kulhu tello kalè. Èpokowè bi' ulama, anak ini akan dijaga oleh Allah mulai lahir sampai matè, ta' kèra torassa dâ' kalakowan zina sama sakalè. Amin, ko, Bu. Cengngeng. Teppa' karè ngapa dinna' rè pajhâ' dhiyâ. Ibu adu'aaghi salamet, pa' ta' akeddhep sakalè. Jelas, jelas, jelas. Adhân mangkana ta' langkong para bapa', mon binèna sampèyan rembi'â jhâu-jhâu. Bhârengngè mon èbâghi bi' bidan maso' ka dâlem, noro' maso' sampèyan. Maso' ka ruangan pampentong sakalè bi' ko'. Nyengghu maso' dâ' emma. Mon èbâghi, binè ghulâ rembi', ghulâ noro' ka dâlem. Mangkana ghulâ ngèdhing kabbhi, tarik napas. Keluarkan. Tarik. Keluarkan lewat mulut. Tarik. Tahan sampai duhur. Kapan rembi' dhuli adhâni? Sè nomer sèttong, salima min ummis sibyan, ca'èpon ulama. Na'-kana' kènè' mon lahir nèka èadhâni, èjâgâ bi' Allah dâri gangguan sètan sè anyama ummis sibyan. Dhâddhi bâdâ sètan, sètan nèka lakar untuk aganggu na'-kana' kènè'. Nèka faidana mon èadhâni, salamet dâri sètan nèka. Adhâni. Apa jâra'an dhiyâ? Ta' sala ta' èadhâni. Na'-kana' kapan èsabâ' pas èberri'i bhâbâng potè, bhâbâng mèra, bhâjâng cabbhi. Rèken sètanna soro arojhâk dâ' iyâ, la. Bâdâ, bâdâ, dinna'. Iyâ, berri'. Hah? Oh, berarti è dinna' dâ'-adâ'âng rèya. È Bhângkalan kèng nèndhâ rèya. Nemmo dimma kakè jâ, yu? Alè ta' bi' sètan pas èberri'i bhâng potè èsoddhu' bân lèntèro, bhâng mèra, cabbhi. Todhi'. Bânnè dâ' iyâ ma'lè ta' bi' sètan. Adhâni ketika lahir salamet. Pas dâina jâ tolès Omarul Faruq. Mon bhâji' nèka dâina bâdâ bâcaan Omarul Faruq, maka sètan nèka ta' kèra masemma'. Sèra Omarul Faruq? Sahabat Nabi Sayyidina Umar. Ka Sayyidina Umar nèka bânnè karo orèng, sètan nèka tako'. Mangkana neng hadis, "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong lan-jhâlân, mon è lan-jhâlân nèka bâdâ Sayyidina Umar. Sètan dâri dâjâ, Sayyidina Umar dâri lao', sètan sè nyèmpang, "Pang tèmor kana' bâdâ Umar dâ' iyâ." Mangkana, èngghi, mangkana bâng-labâng dâlemma kèyaè tèngghu, dâlemma kèyaè bâng-labâng èberri' bâcaan Omarul Faruq. Anapa? Sètan ta' kèra maso' è sèttong tempat mon bâdâ nyamana Sayyidina Umar, tako' sètan. Dhâddhi mon labângnga kèyaè èberri' bâcaan Omarul Faruq, sètan ta' kèra maso' lèbât bâng-labâng jâ, lèbât jendela dinna' itu. Mè' enga' Nyi Roro Kidul ghellâ' kakè dâ'. Na'-kana' kènè' bi' Umarul Faruq. Ta' parcajâ empèyan, coba berri' bâcaan Umarul Faruq. Ghu ta' na'-kana' nèka bi' Allah, insyaallah salamet. Mon ta' parcajâ, obâ bi' empèyan, berri' bâcaan Kholil Yasin deh. Ghu ta' bi' apsa apa nang. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâni, adâni ghi. Ana' ghulâ lahir partama nèka binè'. Saamponna kalowar, pas bi' bidan nèka èghibâ'â ka dâlem. Bi' ghulâ, engkèn, engkèn ghâllu, adâni ghâllu. Engkèn tat, ghi' èpandi'na, ghi' èkalambhi'na, dhâggi' pan bersè adâni. Lha ca'na ghulâ adâni ghâllu dinah makè ta' bersè. Jhâ' bânnè entara ka muslimatan tang ana' jâ. Karena kan ghi' bhuru tojjhuwânna sè partama ma'lè salamet dâri sètan, nomer duwâ' ma'lè kalimat sè maso' ka adâ' kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Dhâddhi pan kalowar dhuli adâni, ma'lè sè maso' ka adâ' kalimat Allah bân kalimat. Mon ghâlluwân èghibâ ka jeddhing sè maso' ka adâ', cantèng, sikat, odol, juwâ sè maso' ka adâ' ka kopèng jâ. Adâni, karena makè adâni ka bânnè abit, Ka'. Bânnè pas padâ bân ro' masjid rowa. Bânnè apa? "Hayya 'alas shalah." Burdhu kopèngnga mon jâdâni dâ' iyâ. Adânna ta' osa pakajâ, adânna ta' osa laguwaghi, koto'aghi ka kopèngnga, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka carana ngadâni na'-kana'. Kèng mon sampèyan lo' biyasa adân, latèyan tako' dâr-nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran cèpa'è ko'. Sapa ngoca' hadu è budi? Adhu, jhâjhân èpakaribâdhân na'-kana' è budi laèn-laèn. Kamang lo' kala' rèng-nyarèng. Jelas, jelas, ghi? Adân, sènga' mon andi' ana' empèyan lahir, toro' bi' empèyan, Ka'. Dhâddhi kapan lahir dhuli kana' adâni kanan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah." Marè kanan, ngallè kopèng kacerra. "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iqamah. Marè nèka, abâli ka sè kanan polè. "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." Sampè' marè bâli tello kalè. Marè dâri kanan, ngallè ka kacèr. "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Maka pottrana sampèyan èpasalamet dâri gangguwan sètan, èpasalamet dâri gangguwan jin. Pottrana sampèyan insyaallah bhâkal mantep atèna iman kalabân Allah bân Nabi Muhammad, bân pottrana sampèyan èjâgâ bi' Allah. Ta' kèra sampè' nyeddhing kalakowan zina, molaè rembi' sampè' dâ' ka matè. Jelas? Jelas? "Wassalamu alayya yauma wulidtu." Mandhâr ghulâ bân ajunan salamet, ana' ghulâ bân ajunan salamet ketika lahir ka dhunnya. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bilâ salamet nèka èkaparlo? "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu." Sè nomer duwâ', moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan salamet ketika abâli dâ' Ghustè. Mandhâr sadhâjâ sè hadir salamet ketika abâli dâ' Ghustè. Mangkana mon bâdâ rèng matèya, talkèn kopèngnga polè kalabân Allah, akadhi lambâ' dâteng ka dhunnya, kapan nyèmpanga dâri dhunnya sangowaghi. Bi' Nabi Muhammad èpessen, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Sènga' rèng pajara'an, mon bâdâ rèng matèya kopèngnga talkèn kalabân la ilaha illallah. Mon bâdâ rèng matèya, mon bâdâ rèng sakè' sara jhâ' kandhâi laèn. È dinna' entar ka rèng sakè' sara, "Kakè enga' ka engko', Lè'? Engko' mestèya." Arapa ghi' ta' enga' ka kakè, jâ, Bu'? Orèng matè ghi' soro enga' rèng sabârâng. Saporana, Lè', yâ. Mon mènta sapora ghi' ras-bârâs, ro. Mon la matè jâ ghi' entar mènta sapora, sampèyan. Paè-pasibuk, jhâ' kandhâi laèn. Mon bâdâ rèng matèya, talkèn kopèngnga. La ilaha illallah. Ca'èpon ulama, jhâ' jâ-kajâ. Orèng matèya nèka lo' tengngel. Bâdâ Madhurâ nalkèn, pas èpakajâ. Allah. Allah. Arè bânnè karo sè matè, yâ engko' sè bârâs ngèdingngaghi marèngès. Bânnya' ghu tèngghâl rèng matè, apa cè' kajâna, dhi. Sanèka nè. La ilaha illallah. Jhâ' jâ-kajâ. Nomer dua, jhâ' cang-ghâncang. Ma'lè bisa èngen-kangen, ma'lè noro' bunte'. Jhâ' cang-ghâncang. Pas èpaghâncang. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ajâ langsung ètahlili nyamana. Pamolè kadâ' bâkal rèng kota beta kèra. Sapa andi' rombongan adâ' bidhi bân, kalabhi celleng rè. Molè, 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 molè. Hah? Molè kadâ', oh, tako' ta' dâpa' polana jhâu kala. Oh, tapè todus sè jâgâ kadâ' jâ. Hah? Oh, yang kok bener truk. Ta' apa-apa, maghi bener truk kor sehat nga' ghellâ' sè tanggi. Karena yang dibawa sama truk itu tidak harus selalu kambing. Oh, iya. Kan ta' kodhu kambing, bisa saja. Loh, apa-apa. Maghi langghu truk kor sehat. Kuak, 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 kadâ' iyâ. Maghi nompa' Alphard mon sakè' ngadudu, mèyan. Tèghâl, dermet salamet kabbhi, ghi. Dhâddhi, mon matè, talqin kalabân la ilaha illallah. Mon la sè matè nèka noro' bunte', bibirra nèka la aghuli. Jhilana aghuli. Hebatta la ilaha illallah nèka ta' osa aghuli bibir. Cokop aghuli jhilâ nèka bisa maca la ilaha illallah. Nèka sakèng dhâri hebatta la ilaha illallah. Dhâddhi makè sakè' saraf ghun bisa. La ilaha. Ta' osa maghuli bibir. Mon la sè sakè' nèka noro' bunte', ambu jhâ' talqin polè nèka. Ta' osa talqin. Dhâddhi mon la noro' bunte', ta' osa talqin polè. Kèng jâgâ. Jhâ' dina'aghi. Tako' akandhâ laèn. Èngghi, artèna sè ètalqin kan tor kadhâng ètalqin jâgâ sampè' matè tor kadhâng. Allah, Allah, Allah. Molaè dhuhur sampè' asar ta' ambu sakalè. Asar lesso pas ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko?" Arame ta' ècekkel mon ta' lem matè. Dhâddhi, talqin nèka para rabu, mon la noro' bunte' ambuwâghi, kèng jhâ' dina'aghi jâgâ sambi maca'aghi Yasin bân Ar-Ra'du. Mon èmaca'aghi Yasin, ca'èpon Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi dalam kitab Ibnu Katsir, ghâmpang ètoronè rahmatta Allah. Mon èmaca'aghi Ar-Ra'du, ghâmpang kalowarra nyabâ. Dhâddhi, mon la noro' la ilaha illallah, ambu ta' osa talqin. Dhâddhi sè èmaksod hadis, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa bhâi orèng nèka kalimat din-budinna la ilaha illallah maso' sowarghâ. Sè èkoca' kalimat din-budin la ilaha illallah nèka bânnè abhâreng bân matè, bânnè. Makè sè maca la ilaha illallah mangkèn, matèna lagghu' ta' pa-apa. Sè penting dhâri la ilaha illallah ka matè lo' adâ kandhâ laèn. Jelas? Nèka èkoca' asango la ilaha illallah. Sè èkoca' asango la ilaha illallah, èbâli'na polè, bânnè maca la ilaha illallah pas matè, bânnè. Tapè marè maca la ilaha illallah ta' adâ kandhâ laèn sampè' matè. Makè sè maca la ilaha illallah mangkèn, matèna sè mènggu aghi' nèka ampon èjhâmin sowarghâ. Sè penting marè la ilaha illallah ta' adâ kandhâ laèn sampè' bânnè pas abhâreng. Mon nemmo sè abhâreng, sampèyan makè sampè' kèyamat ta' kèra nemmo. Haram ta' kèra nemmo, Pak. Kecuali neng Indosiar, bâdâ Indosiar. Mon kèng dinna', Pak. La ilaha illallah. È dimma nemmo sampèyan? È dimma nemmo? Haram. Èbelli ya mon bâdâ bi' ko' haram. La kèra bâdâ, Pak. Ada enggak la ta' kuat. Ada. Masoro alèng ya Nabi. Engko' macem alèng jâgâna. Engko' macem la para' deh. Aduh. La ilaha illallah. Iyâ, kan la lumayan ko' sè lesso, Ndè. Ta' kèra nemmo, mon RCTI bâdâ, kan? RCTI Indosiar bâdâ. Ini mah. Mala sampè' sanèka para rabu, bâdâ ulama adhâbu sanèka. Mon ètalkèn kalabân la ilaha illallah, la ilaha illallah. Noro' bunte' sè matèya. Ghi' ta' marè ghân maca la ilah. Mon la ilah tok nèka kan ma'nana jhubâ', karna la ilah nèka ma'nana tadâ' pangèran. Mon pas matè dâ' remma. Dhâddhi, mon ètalkèn la ilaha illallah kan lanjhâng ghâllu, mè' ta' talkèn Allah bhâi. Mon pas ètalkèn la ilaha illallah, mon pas sè matèya pas ghân la ilaha, pas matè. Kan ma'nana jhubâ' nèka ngoca' tadâ' Pangèran. Dâ' remma. Asy-Syeikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani, rèng seppona Syekh Muhammad sè biyasa dâ' ka Lumajang kassa. Syekh Ismail nèka para rabu adhâbu, "Mon bâdâ orèng matèya maca'a la ilaha illallah, ghân bârtengnga'an pegghâ' pas matè, maka nèka ètolès maca la ilaha illallah kamilan secara samporna." Bâh, kan ta' dâpa' ghellâ'. Yâ, makè ta' dâpa' jhâ' la maca, kèng malaèkat ngadâ' ghâllu sè nyebbhut. Èngghi lo' èdhântè' marèna bi' malaèkat. Pon, terakhir, sajjhâm la. Korang? Iyâ, ngonjhâng polè, arapa, Dhi'? Èpatoto ka satèya kabbhi ghulâ ngalè ka Bondowoso marèna. Iyâ, mon sè è bâbâ terros. Nyengghu ta' lèca' è attas, Bu. Iyâ, lesso, yu. Iyâ, lo' ghi' tengnga, ko'. Oh, dhântè' tadâ' ngrèya. Sè nomer tello', salamet nèka ketika èpajâgâ ghi. Wassalamu alaiya. Sapora mangkè sampèyan ghâjâ', kènga'è pidato ghulâ nèka. Ghulâ bânnè entara ghâjâ' mangkèn. Kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngèddhâ. Nambah rèpot ceramah nèka. Ghulâ ceramah nèka mon pas serius. Naraka jahannam. Orèng jâ molè ghântong. Mè' molè ghi, apa na' anyar dâpa' la èobbhârâ èko. Karna ghulâ sampèyan ghâjâ', bânnè kèng entara ghâjâ'. Orèng pan ngoca' ghulâ pan ceramah nè, "Wah, mè' ta' ngonjhâng syukur." Iyâ laèn ghântheng apa ghânthengan engko'. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè entara ghâjâ'. Gara-gara ghulâ ghâjâ', akhèrra sè hadir tor kadhâng bânnè coma rèng towa, mangkè sè ngodâ pas hadir kèya. Dhâri ghâjâ' nèka ghulâ madâpa' hokomma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng ghâjâ' ghulâ. Mon ta' èghâjâ', yâ haram ta' kèra èkèdingngaghi bi' sampèyan. Iyâ, ta' kèra èkèdingngaghi. Yâ, coma ghulâ ta' wet-ruwet, sampèyan nèka senneng ta' senneng, sè pentèng ghulâ madâpa' hokomma Allah. Ta' wet-ruwet. Senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè ta' senneng, yâ, yâ masa ta' èonjhânga ghulâ. Pakaro kèdhiyâ ètto sè èonjhânga, Ma'. Nah, ghulâ ta' èonjhâng, ghulâ jâtèm, ghulâ. Ghulâ cè' mellas odi' ghulâ. Pon. Dhâddhi salamet nèka sè parlo, sesuai dhâbuna Allah neng Al-Qur'an ketika acarèta'aghi dhâbuna Nabi Isa, salamet nèka parlo bârâmpa kalè? Nomer sèttong, parlo ketika entar ka alam dhunnya, mandhâr è alam dhunnya sala. Ketika maso' ka ghâlem kobhur, matèya, mandhâr maso' ka ghâlem kobhur sala. Para rabu, ghulâ bân ajunan ketika lahèrra ènyo'onnaghi salamet bi' orèng towa. Bhender? Ketika ghulâ bân ajunan sèdhâ, ènyo'onnaghi salamet bi' na' poto. Bhender? Ètahlili, èyaholi bi' na' poto. Sè nomer tello', "Wa yauma ub'atsu hayya," ketika kaulâ bân ajunan èpajâgâ budiyân. Ketika kaulâ bân ajunan èpajâgâ samarèna kèyamat, sapa sè masalamet? La nèka sè èbahas. Nèka sè parlo molotan aslina. Lahèr sè ènyo'onnaghi salamet rèng towa. Kaulâ bân sampèyan matè, jhâ' kobâtèr bi' tatangghâ ènyo'onnaghi salamet, pagghun salamet. Kèng ketika jâgâ budiyân, yaumal ba'si, kaulâ bân ajunan èpajâgâ polè, sèra sè nyo'onnaghi salamet? Torè, sèra? Lakè, ta' bisa. Ana', lo' bisa. Embu', bo Allah sè adhâbu, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Wujuhun yauma idzin musfirah, dhahikatun mustabsyirah, wa wujuhun yauma idzin 'alaiha ghabarah, tarhaquha qatarah, ulaika humul kafaratul fajarah." Yauma yafirrul mar'u min akhih. Nanti ketika dibangkitkan, manossa nèka buru dhâri tarètanna. Wa ummihi wa abih. Nyèmpang dâri embung bân dâri bapa'na, ana' buru dâri bapa' bân embu'na. Wa shahibatihi wa banih. Nyèmpang dâri binèna, binè nyèmpang dâri lakèna, eppa' nyèmpang dâri ana'na. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Neng arè ka'dinto sadhâjâ manossa bingung mèkkèr abâ'na dhibi', tako' ta' salamet, ta' sempat mèkkèr lakè, ta' sempat mèkkèr binè. Mangkèn sè ngoca', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me love-lovean." Mangkèn sè binè ngoca' ka sè lakè, "Kau adalah separuh napasku." Sè lakè ka pasar, sè binè tapegghâ. Iyâ, jhâ' nyabâna èlang saparo. Adâ' arè kiamat nèka ta' bisa nolongè, "Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih." Sèra sè bisa nolongè arè nèka para rabu? Adakah yang bisa menolong? Para nabbhi bân para rasul. Orèng jhârâ'ân rèpa enga' ka Nabbhi Adam. Oh, Nabbhi Adam manossa dâ' adâ'. Pèntaè tolongan, pèntaè tolongan. Entar ka Nabbhi Adam. "Ya Abal Basar, syaffi'na ya Abal Basar. Tolongè ghulâ, wahai Nabbhi Adam." Nabbhi Adam ajâwâb, "Qala nafsi, nafsi." Bâng-sèbâng, Kè. Nabbhi Muhammad jâgâ è haud, Nabbhi Muhammad jâgâ è talaga, sambi mabeccè' salendang, abhukbhuk bâdâ dâ Nabbhi Muhammad. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ana lahal yaum, ana lahal yaum, ana lahal yaum." Sèngko' sè nolongana kakè satèya. Adâ' sè bisa nolongè, yâ. Sèngko' sè nolongana kakè satèya. Nabbhi Muhammad asojud è bâbâna aras para rabu. Nabbhi Muhammad asojud è bâbâna aras. Ca'èpon Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka, laisa hadzal waqt waqtus sujud." Angka' cèna ka kakè. Angka' cèna ka kakè, kakè mènta apa, Muhammad? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Kakè mènta apa bhâi bi' ko' èberri'â, Muhammad, kor atèna kakè senneng. Kakè mènta apa bhâi, Muhammad, èberri'â kor atèna kakè senneng. Napa sè èpènta Nabbhi Muhammad? "La ardha wa wahidun min ummati dakhalan nar." Ya Allah, dân kaulâ ta' kèra senneng mon sèttong ommat dân kaulâ ghi' bâdâ sè maso' naraka. Dân kaulâ coma mènta'a sèttong, rèng jhârâ'ân ommat dân kaulâ jhâ' sampè' bâdâ maso' naraka, sadhâjâ pamaso'aghi ka sowarghâ. "La ardha wa wahidun min ummati dakhalan nar." Dân kaulâ ta' kèra senneng mon ghi' bâdâ sèttong ommat dân kaulâ sè maso' naraka. Kaulâ bân ajunan sè èpènta bi' Nabbhi Muhammad para rabu. Kaulâ bân ajunan sè èpènta bi' Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr kalowarga. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr pottra. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr tatangghâ. Sè èpènta ommat jhâ' sampè' bâdâ maso' naraka, makè sèttongnga Nabbhi Muhammad ta' ridho mon bâdâ ommat Nabbhi Muhammad nèka maso' dâ' ka naraka. Bân insyaallah ka'dinto sè dhâddhi lan-jhâlân syafaat. Ketika Nabbhi Muhammad nyo'on sadhâjâ salamet, kaulâ bân ajunan makè sè rajâ dhusa, akadhi ghellâ' ampon èdhâbuwâghi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Bânnya' dhusa kaulâ bân ajunan. Kèng mon Nabbhi Muhammad sè ngèbâ, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sènga' parlo molodhân nèko hadir kaulâ bân ajunan. Kèng sèttong sè èarep, kaulâ bân ajunan mandhâr padâ'â salamet, karna mon ta' ètolongè Nabbhi Muhammad, tadâ' sè bisa nolongè saamponna dâpa' ka akhèrat para rabu. Kalowarga ta' bisa nolongè, ana' ta' bisa nolongè, sèra sè nolongè? Ghustè Kanjeng Nabbhi sè bhâkal nolongè kaulâ bân ajunan. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan bâdâ maulid è kamma entar pon, entar bâdâ maulid kamma saos. Masjid molodhân entar, ta' osa ghi' nya'-tanya'an sapa sè ngèssè'è, sapa sè ceramah, entar pon. Karna ka'dinto long-molong kaulâ bân ajunan ma'lè salamet budhân ketika maso' ka akhèrat. Herra, sossa kabbhi. Dhâr padâ salamet kabbhi. Apa bânnè karo sampèyan, makè Kholil Yasin padâ sossa kèya, Bu. Ta' ètemmo, polana sè ceramah langsung maso' sowarghâ. Ta' èpangghi para rabu, padâ kèng terro syafaat. Polana sè ceramah jelas salamet, padâ lo' ètemmo. Mala sè kobâtèr tako' pas tabâlik. Tako' pas Kholil Yasin sè maso' naraka, sampèyan sè hadir sadhâjâ maso' sowarghâ. Pempentong bi' ko' angoca' amin, us. Pon tok-tok marèna bi' ko' kakè. Ngoca' amin. Sè katako'-tako' ghulâ maso' naraka, sampèyan sadhâjâ maso' sowarghâ. Amin èko, Ka'. Rèken ko' èpapodhona bi'-dhibi'ân. Wah! Ca' kopa'. Sebel deh. Dhâr padâ'â salamet kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana parlo amolod ketika lahir, sè nyo'onnaghi salamet rèng towa. Ketika matè, sè nyo'onnaghi salamet na' poto. Ketika jâgâ è mahsyar budiyân, yaumal ba'tsi jâgâ. Nabbhi Muhammad sè èarep bi' kaulâ ajunan. Dhâr èyakowa ommat para rabu. Dhâr bâdâ'â nilai sè lesso, sè bânnya' biaya, ajunan sè entar u-jhâu, adântè' molaè ghellâ' dhâr padâ salamet. Hadirin, è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat, nèka tadâ' masjiddhâ, Ka'. Ghulâ nèngalè kol 11 sèyang, nas-panas orèng po-seppo ajum'at adhârâ' lebbi sakilo sè adhârâ'. Akhèrra dhân ghulâ aniyat è tempat ka'dinto terro abângona masjid para rabu. Nèka bânnè è roma dhân ghulâ, bânnè è dhisa dhân ghulâ dhisa laèn. Sementara ekonomi masyarakat nyapadâ bân dhân ghulâ, menengah ke bawah. Dhân ghulâ rencana abângona masjid è tempat ka'dinto, è tempat sè tadâ' masjid nèka sampè' mangkèn. Manabi ajunan kasokan, dhân ghulâ majhâlâna kardus mangkèn.